Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Felly mae'r fideo hwn parhad o'r fideo diwethaf i mewn yn y gyfres o'r iaith lun, lle dwi'n yn ymgeisio i creu rhyw fath o rhaglen sydd yn gallu creu yr tudalen neu HTML neu tudalen neu gwefan gyda'r ar gyfer pob un gair mae gyda ni yr llun i mynegu cysyniad o'r pob un gair i mewn yn y brawddeg. Felly, oddi wrth yr fideo diwethaf, dwi'n wedi creu lluniau. Felly mae gyda ni fan yma y 4 ohonyn nhw. Yn gyntaf fan yma mae gyda ni y llun sydd yn cynrychioli y cysyniad o'r brawddeg yma'r arfal ar y bord. Ac wedyn fan yma mae gyda ni llun arall sydd yn mynegu y cysyniad o'r ymadrodd ar y bord. Ac wedyn nesaf, y trydydd, yr llun sydd yn mynegu yr cysyniad o'r arfal, ac wedyn mae gyda ni fan yma, yn olaf, llun sydd yn mynegu y cysyniad o'r ymau. Ar y foment, maen nhw'n i gyd i mewn yn yr pregell gyda'r enw pictures, felly y cam nesaf dwi'n meddwl yw i symud nhw neu i'w copio nhw i'r is-pregell ar gyfer yr taflun, ar gyfer yr prosiect hwn, lle rydyn ni'n datblygu cymwysiad i mewn yn iaith rhaglenni PHP. Fan yma, rydyn ni'n i mewn yn yr rhagwylwyr ffeil ar gyfer Linux gyda'r enw ddwnar. Dwi'n mynd i'w dywys y 4 ohonyn nhw, ac wedyn pwyso ar y bysellau, Ctrl+C neu rheol ec i'w copio nhw. Ac wedyn nawr, dwi'n mynd i mewn yn pregell ar gyfer yr taflun fan yma gyda'r enw mini-gwrs ar gyfer yr creiad o'r tudalen neu wefan ar gyfer yr cwrs i mewn yn y iaith Cymraeg. Felly dwi'n gallu creu y pregell fan yma ar gyfer ffeiliau o lluniau trwy clicio ar y botwm ffeil ar dewisiad ffeil ac wedyn i creu y pregell ac wedyn i rhoi enw PNG, sef yr oddodiad ar gyfer yr ffeiliau lluniau fan yma, a wedyn clicio ar y pregell fan yma, a wedyn pwyso ar y bysellau Ctrl+V neu rheol V i'w gludo nhw i mewn yn y pregell fan yma. A dyna ni y 4 ohonynt. Ac wedyn nawr, oedd wrth yr prif pregell i mewn yn y taflun mini-gwrs, os ydyn yn morglio i'r pregell newydd, sef PN fan yma ac wedyn restru yr cymwysiad. Felly dyna'r ffeiliau lluniau i gyd. Nawr, dwi'n meddwl y cam nesaf yw, yn ytrach nac i mynd sydd ymlaen i wneud yr newidiadau i mewn yn y prif cod tarddiad, sef yr ffail gyda'r enw dewisiadau.php, yn ytrach nac i wneud hynny i mewn yn yr prif cod tarddiad, mae'n well yn ytrach na hynny i creu rhyw fath o prototype neu'r rhagdelw neu rhaglun o'r amcan tudalen HTML sydd yn cynnwys lluniau i mewn yn y dudalen. Felly, bydd hynny yn weddol syml i wneud, oherwydd bydd hynny ddim yn unig i mewn yn yr ieithoedd HTML ac hefyd JavaScript ac hefyd CSS. Ac hefyd, os ydyn gallu gwneud hynny nawr, ydyn gallu creu y tudalen sydd yn delweddol i ni, ac wedyn, ar ôl creu y tudalen delweddol, ydyn gallu cymwysio yn newidiadau angenrheidiol i mewn yn y prif cod tarddiad, sef yr ffail dewisiadau .php. Felly, ar gyfer hwn, dwi'n mynd i dychwelyd i'r pregell ar gyfer y cwrs iaith lun fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i creu yr tudalen HTML sydd yn gallu cynnwys y 4 llun hwn, sydd yn tudalen delweddol ar gyfer yr cwrs hwn. Felly, dwi'n mynd i dechrau o'r dechreuad trwy'r creu yr ffeil gyda'r enw cyn-fferth ar gyfer prototype cyn-fferth 1, sef prototype 1.html. Ac wedyn, dwi'n mynd i dechrau cod sylfaenol ar gyfer tudalen HTML
fel hwn. Felly nawr, fel ydych chi'n gweld, dwi'n wedi creu yr sgwrbod ac hefyd yr cod ar y ochr chwith gyda'r lluniau i mewn yn yr cod. Felly, i esbonio beth sy'n digwydd i mewn y cod, felly os ydych chi'n edrych ar y ochr chwith fan yma, mae gyda ni 3 dosbarth yn gyntaf un gyda'r enw div.pic wrd neu div.pic word, ac wedyn os ydyn edrych i mewn yn enghraifft a llinell 1 mae'n hwn y dosbarth ar gyfer y div tag gyda'r un enw div.pic word fan yma, ac mae'r hwn yn cynrychioli div neu ardal sydd yn cynnwys y llun ac hefyd y geiriau i mewn yn uchod i'r llun. Fel enghraifft, os rydyn edrych ar ochr de fan yma, mae gyda ni y geiriau ymau, ac wedyn yn isod, mae gyda ni y llun fan yma sydd yn mynegu yr cysyniad o ymau, ac wedyn oherwydd rydyn yn gallu trefnu yr lluniau hyn i mewn yn yr rhes. Felly, mae'n rhaid i ni i mewn yn y gosodiadau ar gyfer yr display neu'r arddangosfa o'r dosbarth hwn, mae'n rhaid i ni i benodi yr gosodiad inline gysylltnod bloc. Os nad ydy, pan ydyn nhw'n defnyddio y div tag, bydd bob un div i mewn yn ei rhes ei hun, ond os ydyn ni eisiau i arddangos lluniau i mewn yn yr un rhes, mae'n rhaid i ni i defnyddio y gosodiad inline gysylltnod bloc. A wedyn i mewn yn pob un div o'r dosbarth div.pic word, mae gyda ni y tag span fan yma gyda'r dosbarth wrd neu word, a dyna ble ydyn yn gosod y geiriau yn uchod i'r lluniau, a wedyn ar ôl pob un span mae gyda ni tag br ar gyfer y toriad i mewn yn y llinell, a wedyn yn isod mae gyda ni y tag ar gyfer yr image neu y llun, ac mae'r hwn gyda fe y dosbarth pic word, ac os ydyn edrych i mewn yn yr gosodiad ar gyfer y dosbarth pic word fan yma yn y llinell 6, mae'r ydyn yn benodi yr lled ar gyfer yr uchder o bob un llun i fod yr un i fod yn cydfyfol gyda ei gilydd. Ynglŷn ar y tag span fan yma, os ydyn edrych i mewn yn ei gosodiad ar gyfer dosbarth gyda'r enw word wrd, felly ydyn yn benodi y gosodiad o'r normal neu arferol ar gyfer y toriad i mewn yn y geiriau, sef word break. Felly, os mae'r geiriau yn hirach neu chwiach nac cant o pixelau yn ei lled, felly ydyn yn lapio yr geiriau i'r llinell nesaf, fel ydyn yn gallu gweld i mewn yn y geiriau fan yma, yma'r arfal ar bor. Ond ar gyfer hwn, mae'n rhaid i ni i defnyddio y tag div. Oherwydd, os ydyn defnyddio y tag span, mae'r hynny dim ond yr un llinell, ond os ydyn eisiau i lapio y geiriau i'r llinell nesaf, mae'n rhaid i ni i defnyddio y tag div. Ac wedyn, i mewn yn y priodoleddau ar gyfer y tag llun neu tag image, mae gyda ni yr priodoledd o'r source src neu tardiad, lle ydyn yn benodi y llwybr i'r llun, enghraifft, mae'n rhaid i ni i mynd yn uchod, ac wedyn i mewn i'r bygell png, ac wedyn i darllen ar y ffel gyda'r enw terllell mai ar gyfer y llun ar gyfer y geiriau ymau. Yr un peth ar gyfer geiriau yr afal, ac hefyd yr un peth ar gyfer yr geiriau ar y bord, ac wedyn yr un peth hefyd ar gyfer y brawddeg yma'r arfal ar y bord y llun fan yma. Wedyn nawr, os ydyn dychwelyd i'r ffel IaithLlun ar yr ochr chwith
fan yma, ac wedyn os ydym mynd i'r gwelod o ffel fan yma, felly nawr mae gyda ni yr llinell lle erdyn yn ambanodi y geriau i arddangos eu lluniau ar y tudalen wefan. Mae gyda ni 3 ymydrodd fan yma, sef yn gyntaf y mae, ac wedyn yn ail yr afal, ac wedyn y trydydd ar y bord. Felly, beth sy'n digwydd gyda'r taflun fan yma, gyda'r enw o'r mini gwrs yw, mae eisoes gyda ni yr mewn strwythurau lle ydyn yn gallu darllen yr ffeil gyda'r gosodiadau. Felly os yn edrych yn y ffeil yma ar y chwith, mae'r hwn sef y ffeil IaithLlun, y ffeil gyda'r gosodiadau ar gyfer cymwysio'r hwn sef mini gwrs sef yr ffeil PHP am dewisiadau i darllen yr llinellau i mewn yn y ffeil, sef y ffeil hwn IaithLlun, ac wedyn i drawsffurfio, neu yn gyntaf i dehongli y llinellau, sef i darllen pob un o'r cyfarwyddiad i mewn yn pob un o'r llinellau, a wedyn i'w dehongli nhw, ac wedyn i'w trawsffurfio nhw i mewn yn y cortadiad sydd yn cael ei arddangos ar y porwr. Wedyn, os ydyn eisiau i trawsffurfio y 3 ymydrodd hyn, sef y mae, yr afal ac hefyd ar y bord, i mewn yn y tudalen wefan gyda lluniau ac hefyd gyda y geriau, mae rhaid i ni i rhoi rhyw fath o'r gorchymyn i'r dehonglwyr i mewn yn y cortadiad PHP. Felly, ar gyfer yr gair gorchymyn, ydyn gallu defnyddio rhywbeth fel pick word, fel hwn, ac wedyn ar ôl y cyntaf gair pick word, ydyn gallu gosod rhyw fath o'r gofod fel hwn, oherwydd ydyn defnyddio yr arwydd gofod neu'r gwagle fel yr gwahanwr rhwng yr ymydroddion, ac wedyn ar ôl y cyntaf gwagle, mae'r dehonglwyr i mewn yn yr cortadiad PHP yn wybod ar gyfer pob un o'r casgliad o'r geriau gohanwyd gyda'r gwagle, yr arwydd gwagle, i trinio y rhain fel yr casgliad o'r geriau ar gyfer pob un llun sydd yn wahanol. Felly, dyna'r cam nesaf, sef mae'n rhaid i ni i adolygu y cortadiad, i adeiladu y dehonglwyr hwn i mewn yn y cortadiad. Felly nawr, ar ochr dde, os ydyn yn ymadael oddi wrth yr tudalen HTML gyda'r enw cynffurf 1.html, ac wedyn nawr, os ydyn yn adolygu yr ffeil cortadiad gyda'r enw dewisiadau 1.php, nawr mae eisoes gyda ni i mewn yn yr ffeil cortadiad hwn yr gorchymyn air arall, sef PLYSND fan yma, a beth mae'r hwn yn gwneud yw, mae'r hwn yn arddangos i'r dehongliwr ar y llinell i mewn yn y ffeil. Mae'r llinell hwn llinell sydd yn cyfarwyddo y dehongliwr i creu rhyw fath o'r cysylltiad i mewn yn yr amcan dydyn HTML ac fel rhyw fath o'r ffeil sain, enghraifft os ydyn ni eisiau defnyddio'r i glywed rhyw fath o'r ynganiad o ryw air i mewn yn y amcan dydyn HTML, felly ydyn gallu gosod y gorchymyn air PLYSND neu play sound. Felly ydyn gallu gwneud yr un beth ar gyfer gorchymyn air arall pick word. Felly fan yma ar y llinell 321, beth sy'n digwydd yw mae'r cod yn synhwyrol ar gyfer y dechreuad o'r llinell. Os mae'r llinell yn dechrau gyda'r PLYSND, felly mae'n wedyn yn gwneud yr gweithredau yn isod. Felly dwi'n mynd i ddeblygu y llinell
121 fan yma, ac wedyn gwneud yr un peth ar gyfer yr gorchymyn air, yr pick word. Felly dwi'n mynd i, yn ytrach nag defnyddio yr unigol, dwi'n mynd i defnyddio y llywysog pick words, oherwydd union yn y brawddeg mae gyda ni y llywysog o eriau. Ac wedyn, dwi'n meddwl, i dweud y gwir, mae gyda ni fan yma y pentwr o cod taddiad, nad ydw i'n ddim yn hollol y glir a beth sy'n digwydd ynddo ef. Felly, y cam nesaf, dwi'n meddwl, mae angen rhaid i mi i osod rhyw fath o dadprifota neu debugging i allbynnu negeseuon i caniatau i mi i deall beth sy'n digwydd i mewn yn y cod taddiad hwn, a pan dwi'n yn deall yn ychydig yn fwy ynglyn ar beth sy'n digwydd fan yma yn y cod taddiad, dwi'n yn alluogiad yn well i ychwanegu swyddogaeth newydd i dehongli yr gorchmynion oddi wrth yr ffail, ac wedyn i trawsffurfio llinellau i mewn yn y lluniau ar yr dudalen wefan. Felly nawr, ar ôl ambell mwy o'r ymchwiliad i mewn yn y cod taddiad hwn, mae gyda fi ambell mwy o dealltwriaeth ynglyn â beth sy'n digwydd i mewn yn y cod taddiad hwn. Yn gyntaf, a dyna'r, os ydych edrych ar y ochr yr dde, dyna'r dechreuwr o'r ffel hwn, sef y ffel diwylliadau 1.php. Os ydyn yn pori i lawr, mae gyda ni yn gyntaf datganiadau o'r ymrwylion hollbydol, sef y rhai sydd yn cael ei defnyddio i mewn yn yr amrediad hollbydol. Ac wedyn, fan yma ar yr llinell cant, mae gyda ni adolen lle ydyn yn dallen pob un llinell o'r ffel mewnbynol. Ac wedyn, oedd wrth y llinell 104 ydyn yn prawf holi ynglyn ar dechreuad o'r pob un llinell. Ac wedyn, pan ydyn yn cyrraedd hyd at y llinell 119, ydyn yn prawf holi neu swynhwero ar gyfer yr patrwm o symbolau hyn, sef y 4 cyfartalnod neu yr 4 cysylltod, ac mae'r rhain yn arddecau yr terfyniad o'r adran i mewn yn yr ffeil testyn mewnbynol ar gyfer un modiwl neu un gwers i mewn yn y cwrs. Ac wedyn oherwydd hyn, ydyn yn allbynnu yr testyn sydd wedi cael ei prosesu trwy yn gyntaf, ydyn yn gosod yr testyn allbynedig trwy'r ffythiant pre-put clean data i lanhau y data, ac wedyn ydyn yn allbynnu, sef i ysgrifennu yr ffeil i mewn yn y ffeil HTML wefan fan yma ar y llinell 130. Os ydyn nawr yn pori i lawr, yn ystod o'r doleniad hyn, ydyn galw ar y ffythiant arall gyda'r enw passwords ar y llinell 238, ac mae'r ffythiant hwn sydd yn gwneud y gwaith o'r trawsffurfio y testyn mewnbynedig i'r testyn allbynedig. A pan rydyn cyrraedd hyd at y llinell 246, dyna'r terfyniad o'r dolen sydd yn rhedeg trwy'r pob un llinell i mewn yn yr ffeil testyn mewnbynedig. Ar ôl hyn, felly yn dechrau o ddiwedd y llinell 251, ydyn yn ysgrifennu yr rhestrau o'r eriau clasgwyd yn yr ystod o'r doleniad trwy'r pob un llinell i mewn yn yr ffeil testyn mewnbynedig. Enghraifft, os ydyn eisiau i gasglu rhestr o'r geiriau Saesneg, ydyn yn gallu gwneud hyn ar y llinell 244 pan ydyn yn ysgrifennu i'r ffeil gyda'r enw Saesneg.json, neu os ydyn eisiau i casglu y rhestr o'r eriau wedi ei defnyddio o'r blaen, ydyn yn gallu gwneud hyn, enghraifft ar y llinell 249, ac wedyn
yw allbynnu nhw I mewn yn y ffeil gyda'r enw prevusedwords.txt fan yma. Ac wedyn, ar y llinell 274, rydyn cyrraedd hyd at yr terfyn o'r ymrediad hollbydol, lle rydyn yn rhedeg codtadiad yn hollbydol. Nawr, oddi wrth yr llinell 274, rydyn yn datganu ffwythiannau sydd yn ytrach I mewn yn yr ymrediad o'r system hollbydol. Mae'r rhain dim ond yn yr ymrediad o'r ffwythiant. Ond os ydyn eisiau I galw ar yr anrolion sydd yn yr ymrediad hollbydol, mae angen rhaid I ni I datganu y rhain gyda'r allwedd air global tu flaen o'r enw o'r pob un o'r anrolion hyn. Felly, os ydyn yn gofyn y cwestiwn, beth sy'n digwydd pan ydyn yn defnyddio gorchymyn air fan yma, enghraifft ar y ochr chwith ar y llinell 73, play as sound. Felly, sut mae'r gorchymyn air yn cael ei dehongli I mewn yn y codtadiad ar y ochr dde? Felly, I ateb y cwestiwn hwn, os ydyn yn dychwelyd i'r ffwythiant gyda'r enw parse words, sef parse I mewn yn ystyr o'r dadansoddi ac hefyd I dehongli geiriau. Felly mae'r ffwythiant hwn, parse words, yn dechrau oddi wrth y llinell 274 ac wedyn os ydyn yn pori I lawr, ydyn yn gallu gweld mae'r ffwythiant hwn yn perthnasol i'r dadansoddi math o'r geiriau. Enghraifft mae gyda ni ar y llinell 429 fan yma type neu fath IV, sef infinitive neu'r berf enw, neu ar y llinell 433 AV, sydd yn cynrychioli ag adverb neu adverb, neu ar y llinell 441 AJ, sydd yn cynrychioli ag adjective neu ansoddair. Ac wedyn nawr, os ydyn dychwelyd i'r prif dolen, I mewn yn yr ymrediad hollbydol, ac wedyn edrych ar llinell 129, felly mae'r hwn yn galw ar yr ffwythiant pre-put clean data. Felly, beth mae'r hwn yn gwneud os ydyn yn pori i'r ffwythiant hwn, sydd yn dechrau wrth y llinell 706, ac wedyn yn pori I lawr, ar y llinell 745, mae'r hwn yn galw ar ffwythiant dewisiadau set sections, ac wedyn nawr, os ydyn yn chwilio ar gyfer y ffwythiant hwn, I mewn yn y ffeil codtadiad hwn. A dyna fe, ar llinell 752. Felly, os ydyn yn edrych ar parametrau sydd yn cael ei derbyn gyda'r ffwythiant hwn, mae'n hwn yn derbyn yr amrywolyn outstring, sef yr amrywolyn sydd yn cynnwys yr testyn allbynedig, ac wedyn un arall gyda'r enw outstring 2, ac wedyn parametrau eraill. Os ydyn yn pori I lawr, ydyn gallu gweld mae'r ffwythiant hwn yn gweithio fel rhyw fath o'r trefnwr ar gyfer rhyw fath o'r patrwm plant neu patrwm llun o'r cod HTML. Felly, enghraifft, os ydyn dychwelyd i'r llinell 785, mae'r hwn amrywolyn sydd yn cynnwys y dechreuad o'r ffeil wefan HTML fan yma. A wedyn, os ydyn yn sgrolio neu torchi I lawr, dyma'r gweddill o'r cod HTML ac hefyd y cod CSS. Ac wedyn hefyd, mae gyda ni ambell o'r amrywolion eraill hefyd, yr un ar y llinell 997,
gyda'r enw ellcyn sydd yn cynnwys dim yn ambell mwy o'r llinellau cod HTML. Felly, os ydyn yn pori i lawr, ac wedyn os ydyn cyrraedd hyd at llinell 1961, o'r diwedd, mae gyda ni fan yma yr amrywolyn outstring neu'r amrywolyn sydd yn cynnwys testyn allbynedig. Rwy'n gallu gweld mae'r amrywolyn hwn sydd yn cynnwys testyn allbynedig, sef y testyn sydd allbyniad o'r prosesu neu'r cyfrweithio oddi wrth testyn mewn bynedig. Maen wedi cael ei gosod yn uniongyrchol ar ôl testyn I mewn yn amrywolyn ellcyn B fan yma ar y llinell 1959. Felly os ydyn eisiau I deall pa fath o'r testyn sydd I mewn yn amrywolyn ellcyn B, mae'n rhaid I ni I chwilio ar gyfer yr amrywolyn hyn. Felly, yn gyntaf ar y dechreuad mae gyda ni llinellau HTML ac wedyn ar y llinell 1060 mae'r adran ar gyfer sgript neu JavaScript yn dechrau ac wedyn os ydyn edrych ar llinell 1073 dyma'r terfyn o'r amrywolyn hwn ac ar gyfer llinell olaf mae'r hwn llinell sydd yn y iaith rhaglenni JavaScript. Felly trwy'r hyn ydyn yn gwybod ynglyn â'r cymwysiad o'r amrywolyn outstring mae'r hyn yn cynnwys cod JavaScript. Felly beth sy'n digwydd yn syml I mewn yn y cod tadawr hwn mae'r hyn yn darllen pob un llinell o'r ffeil testyn mewn bynedig ac wedyn mae'n trosglwyddio pob un llinell i'r rhyw fath o'r cod JavaScript sydd yn cydymffurfio gyda'r llinell neu'r amrywolyn ar y llinell 1072 fan yma, sef cont sentences 1. Felly ydyn yn adeiladu rhyw fath o restr o'r geiriau I mewn yn rhyw fath o'r ffurfiodaeth neu fformat JavaScript. Dwi'n dychmygu trwy edrych ar geiriau hyn ac hefyd trwy defnyddio o'r const neu'r gwastadolyn ac hefyd defnyddiad o'r cronfach petrial fan yma mae'r cymwysiad o'r amrywolyn outstring rhyw fath o'r dilliad neu rai JavaScript. Ond ynglyn ar cyrchymyn air ar y ochr chwith fan yma, sef pick words fan yma, rydyn yn eisiau i'w defnyddio I cynedlu yr cod HTML yn y sefyllfa hon. Dydyn ni ddim yn eisiau I allbynnu yr JavaScript I mewn yn yr amrywolyn outstring yn ytrach ar yn eisiau I allbynnu cod HTML oherwydd os ydyn amadal oddi wrth y ffail ar y ochr chwith ac wedyn os ydyn yn dychwelyd i'r ffail arall, y ffail HTML creuwyd o blaen cyn fferdd 1.html mae'r ffail hwn dim ond yn unig yn cod HTML ac hefyd CSS heb unrhyw JavaScript. Felly, os ydyn eisiau I datblygu swyddogaeth I mewn yn ffail diwylliadau 1.php ar y ochr dde, mae'n rhaid I ni I addasu cod taddiad cyfredol I prosesu ac wedyn I allbynnu cod HTML yn ychwanegol i'r cod JavaScript. Felly dwi'n meddwl dyna'r cam nesaf sydd yn rhaid i'w wneud.
Nawr, ar ôl ychydig o'r meddwl ar y fater, dwi'n wedi newid fy marn, sef yn ytrach nag I gwneud yr ffythiannau I achbynnu y cod HTML. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i'w gwneud nhw I achbynnu yr cod JavaScript, ond cyn hynny, os ydych dychwelyd i'r ffail cynffyrdd 1.html sydd ar yr ochr chwith fan yma, ar foment mae'n yn unig I mewn yn y cod HTML. Felly y cam nesaf yw transferio ef fel gallont pob un o'r lluniau yn ytrach nag yn bodoli fel tagiau div ac hefyd tagiau span ac hefyd tagiau image neu llun erbyn yn cynnwys data ac hefyd rhain I mewn yn dillad neu'r rai JavaScript ac wedyn drwy'r JavaScript i'w achbynnu nhw fel yr cod HTML ar y tudalen wefan. Felly ar gyfer hwn, dwi'n mynd I creu ffail arall oddi wrth yr ffail cynffyrdd 1. Dwi'n mynd I copio cynffyrdd 1.html I cynffyrdd 2 fel hwn. Ac wedyn, I mewn yn yr ffail cynffyrdd 2, dwi'n mynd I transferio hwn I osod data ac efo pob un o'r lluniau, sef enghraifft y llun ymau.png ac hefyd yr afel.png ac wedyn ar y bord.png ac wedyn mae'r afel ar y bord.png yw gosod y rhain I mewn yn dillad neu y rai JavaScript ac wedyn I creu yr swyddogaeth yw transferio y data oddi wrth yr JavaScript I mewn i'r cod HTML I mewn yn y tudalen HTML trwy'r JavaScript. Felly, dyna'r y cam nesaf. Felly nawr, os ydych chi'n edrych ar y ffail ar y ochr chwith, mae'r ffail cynffyrdd 2.html yn edrych yn wahanol iawn, oherwydd mae'r tagiau divs ac hefyd tagiau span ac hefyd tagiau image neu llun wedi diflannu. Yn ei lle, mae gyda ni dim ond yr un tag div fan yma gyda'r hunaniaeth word list, ac wedyn os ydych yn edrych yn isod, mae gyda ni yr adran script ar gyfer yr llinellau cod JavaScript, ac yn gyntaf ar y llinell 15, mae gyda ni datganiad o'r ostadolyn gyda'r enw phrases. Felly, dyma'r dillad neu y rai JavaScript sydd yn cynnwys data, sef y testyn fel ymau, ac wedyn yr enw'r o'r ffeil llun, sef _my.png, yr un peth ar gyfer yr rhes nesaf, ar gyfer y testyn rafal, mae gyda ni yr ffeil r_afal.png ar gyfer y testyn wedyn ar y bord, mae gyda ni yr enw'r o ffeil a_bord.png ac wedyn ar gyfer yr brawddeg yma'r afal ar y bord, mae gyda ni yr enw'r o'r ffeil llun my_afal_bord.png. Cyn hynny, mae gyda ni yr rhes sydd yn cynnwys gwacter ar gyfer amrywolyn testyn I mewn yn y dillad ac hefyd yr gwacter ar gyfer yr enw o llun. Felly, beth yn digwydd yn isod i'r hynny yw ar y llinell 23 rydyn yn dod o hyd o'r tag div gyda'r hunaniaeth word list oherwydd ydym mynd I adeiladu pob un o'r gwrthrychau ar gyfer pob un o'r tagiau ar gyfer pob un o'r testynau ac hefyd lluniau. Felly, dyna'r datganiad o'r gwrthrych ar gyfer y tag div, ac wedyn ar llinell 24, rydyn yn dechrau dolenni trwy'r pob un rhes I mewn yn y dillad gyda'r enw phrases neu ymadroddion.
Yn gyntaf ar yr llinell 27, maen nhw'n synhwyro ar gyfer y gwacter i mewn yn y testyn neu'r enw o'r llun. Os mae'r gwacter yn bodoli i mewn yn yr amrywiolyn hyn, ydyn yn ytrach nac i creu yr tag newydd ar gyfer y rhain, ydyn dim ond yn creu y tag BR neu toriad i mewn yn y llinell break neu line break, ac wedyn ydyn yn dychwelyd wrth yr ymledwr hwn, ac wedyn barhau i'r rhes nesaf i mewn yn y dillad, ac wedyn os edrych ar y llinell 32, os nad ydy'r testyn yn wag neu'r enw o'r llun yn wag, wedyn ydyn yn creu tagiau fan yma, ydyn yn creu y tag div gyda dosbarth div pick word ar y llinell 32, ac wedyn 35 tag div ar gyfer div gyda'r dosbarth word, lle ydyn yn mewn ysod yr testyn ar gyfer llun, ac wedyn ar llinell 39 ydyn yn creu y tag ar gyfer llun, y tag image gyda'r enw dosbarth pick word, ac wedyn ydyn yn rhoi y priodoledd o'r rhybr i'r ffeil ar gyfer y llun hwn i mewn yn y priodoledd src neu source. Ac wedyn ydyn yn atodi gwrthrychau hyn fel gwrthrychau plant i'r tag div rhiant. Ac wedyn, os yn edrych ar yr ochr dde, felly mae gyda ni fan yma y ffeil HTML neu dudalen ar y ffeil hwn sydd yn arddangos y testunau ac hefyd y lluniau ac hefyd y toriad i mewn yn yr llinell i'r llinell newydd gyda'r testyn ac hefyd y llun newydd yn isod fan yma. Felly mae'r pob dim yn ymddangos i weithio heb unrhyw trafferthion o gwbl. Felly nawr, os yn dychwelyd i'r terfynell ar y ochr chwith, felly dwi'n meddwl y cam nesaf yw mae gyda ni yn eisoes yr patrwm blat neu'r patrwm llun o'r dudalen HTML ar gyfer y swyddogaeth hon i mewn yn y ffyrdd o'r ffeil fan yma gyda'r enw cydffyrdd2.html. Y cam nesaf yw i defnyddio mwyafrif o llinellau o'r cod taddiad i mewn yn y ffeil HTML hwn fel yr ffeil patrwm llun neu patrwm blad, ac wedyn ar gyfer rhesu o data fan yma, felly ydyn yn gallu derbyn wrth yr ffeil testyn mewn bynedig gyda'r crymin air pick words i cynrychioli bod y llinell cyfredol, y llinell data ar gyfer mewnbyniad, ac wedyn i mewn yn allbyniad ydyn yn gallu allbynnu y rhesu o'r dillad JavaScript hwn gyda'r un data sydd yn galluogi JavaScript i mewn yn patrwm blad i greu y dudalen fel ydych chi'n gweld ar yr ochr dde gyda'r testunau ac hefyd gyda'r lluniau. Felly dwi'n meddwl dyma'r cam nesaf. Felly nawr, os yn edrych ar yr ochr dde ar llinell 83, dwi'n wedi ychwanegu yr amrywiolyn hollbydol newydd gyda'r enw is-pick words. Felly, pan ydyn yn datganu yr amrywiolyn hyn, mae'r amrywiolyn hyn yn wag. Wedyn, pan ydyn cyrraedd hyd at y llinell 130 fan yma, dwi'n wedi ychwanegu yr amrywiolyn hyn newydd fel yr parametr newydd i mewn yn galwad i'r ffwythiant pre-put clean data. Ac wedyn, pan ydyn cyrraedd hyd at y llinell 190, hefyd, i mewn yn un modd, dwi'n wedi ychwanegu yr amrywiolyn hyn hollbydol fel parametr newydd i mewn yn y ffwythiant sydd yn cael ei galw hefyd ar y llinell 190 fan yma, sef yr ffwythiant pre-put clean data.
A wedyn nawr, os ydyn yn edrych ar y llinell 237, beth yn digwydd fan yma yw, dyma lle pan ydyn yn aberol yn galw ar yr ffwythiant passwords, sef I dadansoddi y gerau, a dyma lle aberol os ydyn eisiau I transferio'r data, sef y llinell oddi wrth y destun mewn byniedig, ac wedyn i'w dehongli, ac wedyn i'w prosesu, ac wedyn i'w achbynnu. Yn gyntaf ar gyfer yr prosesau hyn, mae'n rhaid I ni galw ar y ffwythiant passwords. Felly, dyma beth sydd yn digwydd yn aberol gyda'r achos defnyddiad aberol, sef pan ydyn eisiau I creu rhyw fath o'r quiz I hyfforddiannu y dysgwyr o'r iaith I dysgu yr erfa, ond yn yr achos defnyddiad hwn, ydyn eisiau I creu yr rhesymeg newydd ar gyfer y gorchymyn air pick words fan yma ar llinell 234, a beth sy'n digwydd fan yma yw, os mae'r cod tadiad hwn yn dod o hyd o'r llinell sydd yn dechrau gyda'r gorchymyn air, pick words, felly ydyn yn ambenodi yr ymrolyn hollbydol newydd, sef is pick words, I bod yes yn y prif lythrennau. Ac wedyn, yn y cyfamser, ydyn yn aseinio y llinell, neu ydyn yn atodi y llinell cyfredol i'r abriolyn ar gyfer yr achbyniad o'r destun. Ac wedyn, os ydyn edrych ar y dechreuad o'r ffwythiant pre-put clean data, felly fan yma, fel ydych chi'n gweld, mae'r ymrolyn hollbydol newydd is pick words yn cael ei pasio mewn fel parametr newydd. A wedyn, tuag at yr gorffen o'r ffwythiant hwn, felly dwi'n wedi creu yr achos rhesymeg newydd, sef yn aberol, os nad ydym ni yn galw ffwythiant hwn gyda'r pick words, felly mae hwn yn galw ar yr ffwythiant diwisiadau sections sydd yn defnyddio patrwm platiau neu patrwm lluniau fel disgrifwyd o'r blaen, ond nawr mae gyda ni yr achos defnyddiad newydd os ydy'r abriolyn is pick words wedi cael ei gosodiadu gyda'r gwerth yes yn y prif rhesymau, felly ydyn dim ond yn y cyfamser yn atodi yr gair pick words gyda'r yn y prif rhesymau i'r testun achbyniad. Felly, beth sy'n digwydd pan ydyn yn gwneud hyn? Felly hyn, ar y pwynt hwn, ydyn yn gallu rhedeg yr cod taddiad hwn, ac wedyn ydyn gallu edrych ar achbyniad. Felly ar ochr chwith, os ydyn cael yr ffeil cynffyrdd2.html ac nawr os ydyn yn edrych ffeil testun mewn bynedig, sef y ffeil gyda'r enw iaith llun fan yma, a wedyn edrych ar gosodiad ar gyfer yr enw o'r ffeil, mae'r hwn gyda'r enw'r modiwl dim2 cysylltnod 1a, sef y enw o'r ffeil HTML sydd yn cael ei creu trwy rhedeg yr codtadiad PHP hwn. Felly nawr, os edrych ar y pregell I mewn yn y rhagwylwyr ffeil, felly dyma'r ffeil wedi cael ei achbynnu, wedi cael ei crewyd gyda'r rhedeg o'r codtadiad hwn, sef gyda'r enw modiwl dim2 cysylltnod 1a.html, os ydyn yn double-clicio arno fe, felly dyna'r achbyniad o'r testun, sef ydyn dim ond yn achbynnu llinell geriau oddi wrth y llinell, sef pick words, mae'r afal ar y bord, ac os ydyn yn edrych ar cymwysiad o'r ffeil testun mewn bynedig, felly dyma'r pick words fan yma, a wedyn dyma'r 3 am y drodd yma, yr afal ar y bord, a wedyn mae gyda ni y llinell
prawf arall hefyd sydd yn dechrau gyda'r gorchymyn air PLESSND. Felly defnyddiais llinell ychwanegol hyn fel yr enghraifft I sut I wneud yr newidau I mewn yn y cod tadiad oherwydd mae'r gorchymyn air play sound PLESSND 1 sydd wedi yn bodoli I mewn yn y cod tadiad. Felly cymorwyddodd hynny I mi I dod o hyd o gwybod sut I ychwanegu gorchymyn air arall I mewn yn y cod tadiad. Felly, nawr dim meddwl y cam nesaf yw I greu rhyw fath o ffythiant newydd yn ytrach nag defnyddio patrwm blatiau neu y patrwm lun oddi wrth yr ffythiant diwylliadau set sections I creu ffythiant arall newydd sydd yn defnyddio patrwm blat arall ac ar gyfer y patrwm blat newydd I defnyddio hwn oddi wrth yr ffeil cynfferdau.html. Felly ar y ychychwydd, dyma'r ffeil cynfferdau.html lle ernyn yn gosod y data ar gyfer testyn ac hefyd lluniau I arddangos ar y dudalen wefan I mewn yn dillad JavaScript. Felly mae'r enw o'r dillad hwn phrases ac mae'n hwn yn amrywolyn gwrthdadol ac trwy'r resymeg I mewn yn cod JavaScript yn isod yn llenwi tag div fan yma gyda'r hunianiaeth word list gyda'r cod tadiad HTML anghyfreithiol I arddangos y lluniau ac hefyd y testunau. Felly dwi'n dychwelyd i'r ffeil dewisiadau 1.php ar y ochr dde fan yma ac wedyn dwi'n mynd I cynnwys yr ffeil cynfferdau.html fel patrwm blat ar gyfer genedlu o'r dudalen HTML. Dwi'n mynd I chwilio yn gyntaf ar gyfer lleoliad o'r ffythiant diwylliadau set sections. Dyma fe. Felly dwi'n mynd i'r terfyniad o'r ffythiant hwn ac wedyn I greu ffythiant arall ac wedyn dwi'n mynd I galw y ffythiant hwn pick words set sections fan yma. Dyna fe ac wedyn dwi'n mynd I cynnwys yr holl ffeil cynfferdau.html I mewn yn y ffythiant hwn trwy'r pwysant ar y botwm yn gyntaf escape neu dianc ac wedyn y llawn wahanol fel hwn ac wedyn llythren R I darllen neu I read ac wedyn yr enw o'r ffeil sef cynfferdau.html fel hwn ac wedyn bydd yr ffythiant hwn sef y ffythiant pick words set sections yn dychwelyd yr holl cod taddiad ar gyfer yr holl dudalen HTML. Felly dwi'n mynd I ychwanegu allwedd ar return fan yma ac dwi'n mynd I defnyddio yr single dyfnod fan yma. Felly mae'r hwn yn pwysig oherwydd mae'n rhaid I ni I dihangu unrhyw single dyfnod sydd yn bodoli I mewn yn testyn hwn sydd yn cael ei dyfynnu. Felly dwi'n mynd i'r derfyn o'r testyn fan yma ac wedyn dychwelyd i'r dechreuad o'r testyn ac wedyn dwi'n mynd I chwilio ar gyfer unrhyw single dyfnod oherwydd mae'n rhaid iddo fe i'w cael ei dihangu gyda'r arthnod all slice fel hwn. Fan yma, yma, fan yma, a dyna ni I gyd.
Ac wedyn nawr, dwi'n mynd I dychwelyd i'r ffwrthiant arall, lle rydyn galw ar diwylliadau set sections yr un fan yma. Ac wedyn ar gyfer y allbyniad, dwi'n mynd I galw ar ffwrthiant newydd, sef pick words set sections fan yma. Pick words set sections fan yma. Ac nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn alredig y cod taddiad, felly mae gyda ni nawr neges gwall ar y llinell 2006. Felly os ydyn edrych ar y llinell 2006. OK, felly mae angenrhaid yr all-slides I fod yn uniongyrchol tu flaen i'r single diwrnod fel hwn. Ac nawr, os ydyn yn rhedeg unwaith eto y cod taddiad. Ac nawr, os yn edrych ar tudalen HTML. Felly nawr, mae gyda ni yr arddangosfa o'r lluniau ac hefyd y testunau yn hollol cywer. Felly, y cam nesaf yw I dehongli ac I adeiladu yr geiriau I basio mewn i'r ffwrthiant pick words set sections fel dillad o geiriau neu dillad o testunau ac hefyd yr enwau o lluniau. Sef I derbyn fel y testun mewn byniedig yr rhestr o ymadroddion ac wedyn i'w trawsgrifio nhw i'r dillad o eriau o'r testunau ac hefyd o'r enwau o lluniau lle ydyn nhw'n gallu basio I mewn i'r ffwrthiant pick word set sections. Dyma'r cam nesaf. Felly nawr, os ydyn dychwelyd i'r ffeil testun mewnbynol, sef IaithLlun ar y ochr chwith, felly os ydyn yn creu ddwy llinell, a sef yn dechrau gyda'r gorchymyn a'r pick words, felly ar gyfer y cyntaf llinell o'r dwy fan yma, mae gyda ni yr tri am y dros, sef y mae, yr afal, ac ar y bwrdd, ac wedyn ar yr ail llinell, mae gyda ni ddim ond yr un am y dros, sef y brawddeg, mae'r afal ar bwrdd. Felly, yr amcan yw I trawsgrifio yr ddwy llinell hyn i'r dillad JavaScript ar y ochr ddeg fan yma I mewn yn yr fformat neu ffurfiodaeth gyda'r cyfrachau cyrliog ac hefyd gyda'r allwedd eriau text ac hefyd image hefyd ac hefyd gyda'r single diwrnod dehangwyd gyda'r all-slides. Dyma'r cam nesaf. Felly os ydyn dychwelyd i'r llinell 233 ac hefyd ac wedyn edrych ar y llinell 239 felly dyma lle pan mae'n yn galw ar yr ffwrthiant gyda enw passwords. Dyma lle mae'r prosesu yn digwydd yn arferol, sef I cymryd yr geiriau neu testun neu llinell mewn bynedig ac wedyn i'w allbynnu i'r llinell allbyniad fan yma gyda'r enw LN out fan yma, line out. Yn pasio mewn llinell mewnbynol oddi wrth fel testun mewnbynol i'r ffwrthiant gyda enw passwords ac mae'r passwords yn allbynnu i'r ymwelyn gyda'r enw LN out ac mae'r cymwysiad o'r LN out yn cael ei todi i'r ymwelyn outstring ac wedyn mae'r outstring yn cael ei pasio mewn
cyn yr ysgrifennu o'r ffeil ysgrifenedig, sef yr ffeil HTML. Os enghraifft, os yr dilyn y dolen I fyny yn ôl i'r brig fan yma, i'r llinell 130 unwaith eto, mae'r amrywolyn sydd yn cynnwys yr atodiadau o'r llinellau allbynedig wedi cael eu prosesu i'r ffwythiant gyda'r enw pre-put clean data, ac wedyn I mewn yn y ffwythiant pre-put clean data fan yma yn pasio mewn i'r ffwythiant arall gyda'r enw dewisiadau sections sydd yn mynosod yr atodiadau o'r llinellau allbynedig I mewn yn patrwm clean neu patrwm blat o'r tudalen HTML sydd yn cael ei ysgrifennu allan fel y ffeil allbynedig. Felly, wedyn os yn dychwelyd i'r lle mae'r codtadiad yn galw ar y ffwythiant passwords fan yma, felly dyma y lle fan yma I mewn yn yr achos resymeg pan yrnyn yn sbynhwero mae'r llinell yn dechrau gyda'r gorchymyn air pickword I brosesu y llinell i'w trawsffurfio oddi wrth y llinell fan yma enghraifft ar y ochr chwith pickwords yma ar y bord i'r llinell allbynedig yn y ffurfiodaeth o'r dillad JavaScript. Sef yn yr ffurfiodaeth fel I mewn yn yr enghreifftiau oddi wrth y llinell 240 i'r 242 fan yma sy'n dechrau gyda'r rhonfach cyrliog ac wedyn yn cael ei dilyn gyda'r allwedd a'r text gyda'r llawn wahanol. Wedyn nawr, dwi'n wedi ychwanegu cod newydd oddi wrth llinell 236 i'r llinell 255 ar y ochr de, felly beth yn digwydd fan yma yw ar y llinell 236 fan yma, yr un gyntaf yn tynnu mas unrhyw gwagle sydd yn y tu blaen o unrhyw un o'r atalnodau, sef y bychnod, y gofynod, yr atalnod, y llawn atalnod, yr wahanol ac y llawn wahanol, ac wedyn ydyn yn hollti yr ymadroddion I mewn yn y llinell ar ôl yr gorchymyn air, sef ar ôl y gorchymyn air pickwords fan yma, yn hollti gweddill o'r ymadroddion ar arwythnod yr gwagle. Felly mae gyda ni enghraifft ar llinell fan yma 3 ymadrodd, felly yn hollti nhw ar gwagle. Ac wedyn yn dolenni trwy'r dillad o'r ymadroddion. Yn gyntaf mae angen I ni I dod o hyd o'r testunau, felly yn aseinio yr testunau i'r amrywolyn TMP2FR. Ac efo pob un o'r testyn yn gyntaf yn troi unrhyw tanllell i'r arwythnod yr gwagle, ac wedyn yn dihangu unrhyw single difnod gyda'r all-slice fan yma. Wedyn, ac efo'r enw o'r ffeil llun, yn tynnu mas unrhyw un o'r atalnodau hyn, sef yr llawn atalnod, y gofynod a'r y bychnod, ac wedyn unwaith eto yn dihangu unrhyw single difnod gyda'r all-slice, ac wedyn yn gwneud yr holl ymadrodd yn hollol I mewn yn y bach lythrennau, ac wedyn I mewn yn y llinellau 253 I 254 yn gosod yr amrolion hyn, sef temp.fr sydd yn cynnwys testyn i'r rhan bach text o'r dillad, ac wedyn ar gyfer yr enw'r o'r llun
o'r ffeil llun erbyn yn gosod hynny i mewn yn yr rhanbarth ar gyfer yr image i mewn yn y dillad JavaScript. Ac wedyn yn atodi yr llinell hwn i'r amrywolyn allbynedig, sef yr outstring fan yma ar y llinell 253. Ac wedyn nawr, os ydyn mynd i'r ffwythiant sydd yn mewn-dodi yr outstring i mewn yn y patrwm blat, sef y ffwythiant fan yma gyda'r enw pre.clean data. Ac wedyn os ydyn yn mynd i'r gwelod o'r ffwythiant hwn, ydyn yn pasio mewn yr outstring i'r ffwythiant pickword set sections, ac wedyn os ydyn mynd i'r pickword set sections fan yma, dyna lle ydyn yn mewn-dodi yr cymwysiad o'r outstring, sef y dillad gyda'r data ynglyn â'r testunau ac hefyd yr ffeilau lluniau. Ac wedyn nawr, os ydyn yn rhedeg y cod dadiad hwn, ac wedyn edrych ar y allbyniad, a dyna ni, dyna'r allbyniad ar yr tudalen wefan. Mae'r popeth yn edrych yn hyfryd, ond dwi'n sylwi un beth sydd angen i'w trwsio, sef mae gyda ni, os ydyn edrych ar yr ffeil testun mewn benedig, mae gyda ni dwy llinell fan yma gyda'r gorchymynau'r picword, ac wedyn beth dwi'n eisiau i'w wneud yw, oherwydd mae'r dwy llinell, dwi'n eisiau toriad i mewn yn y llinell rhwng yr trydydd llun a'r pedwerydd llun. Felly dwi'n mynd i gwneud hynny nawr. Ar gyfer hyn, os ydyn yn ar gyfer ein hunain, os edrych i mewn yn yr adran JavaScript i mewn yn patrwm llun neu patrwm plat fan yma, felly beth sy'n digwydd yw, os mae'r JavaScript yn synhwyro unrhyw text neu image i mewn yn y dillad gyda'r priodolaeth text neu image sydd yn wag, sydd yn cael ei adroddiadau, mae yma gyda'r bychnod wedyn ydyn yn creu yr elfen neu creu element o'r tag VR, sef y toriad i mewn yn y llinell. Felly nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r cod fan yma, lle ydyn yn adeiladu dillad fan yma, felly nawr, dwi'n wedi ychwanegu llinell ar y llinell 256, lle dwi'n yn bwriadol yn ychwanegu neu atodi yr llinell sydd yn wag ac efo y priodoledd text ac efo y priodoledd image i'r amrolyn allbynedig, sef outstring. Nawr, os dwi'n yn ychydig fel hwn, ac wedyn nawr debru y dudalen wefan ar y ochr dde, beth sy'n digwydd? Nawr, mae angen rhaid i ni yn gyntaf i rhedeg y cod tadiad i cynhedlu dudalen wefan unwaith eto. A wedyn nawr dwi'n dychwelyd i'r dudalen wefan ar y ochr dde, ac wedyn pwyso ar y botwm F5 i'w debru, a dyna ni. Dyna'r toriad i mewn yn y llinell. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r digon hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac iach, a hwyl.